pero sin tocarnos en cómodos plazos. Se multiplicaron las presencias más ausentes, los contactos, pero sin arriesgarnos somos rachas de perdida. Somos sonido nacido en extinción, ruido blanco de máquinas dormidas. Nos afectan los modales de una muchedumbre apasionada. Tantas palabras para no decir nada, tanta cantidad sin calidades, tanta agenda, tanta entrada, tan pesadas las alas. Y entre la maraña te abres paso y me regalas calma revolucionaria. Cuenta cuentos de la antigua raza dentro de esta selva en la que mi débil voluntad pelea. Haces que parezca